Ọ ma ya rhie igho ne ọ ya dẹ bread. Avwan ne obi ikpin ne oyẹn, ikpin ne oyẹn. Ah, ah, ọna Samuyi. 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 Samuyi, zẹnu wẹ kẹdẹ rẹ yi. Atete wa de na. Samuyi, wẹ wa de na. Samuyi, wẹ rre, u mu imoto, u mu la ẹvbo na. Ẹ ma na do miẹn na, Samuyi. Mu moto rre. I, Samuyi, u ma mu moto rre. Ma mu rre odo tota. Wẹ ma ti gualọ mwẹ, Samuyi. O mu mẹ, o mu mẹ. Kọyọ. Ẹ do vbe vbo yi. Samuyi o. My daddy, my daddy. Wẹ ma mẹ. Samuyi, kọyọ. Wait, atete, atete, where package? The package ya, no, mama, ne, my brother. No, mama. Ide wa kpọkọ a. Eh? O wẹ so da viẹ ladian. Ikhian ọmọ ikhian. Atete ọmọ arre na. Ọmọ arre na. Ovbi ọgha ma. Iyo. Wẹ te ri lọ. Ya te sọ yo sọ mudia mẹ ba. Ya miẹn ehẹn ne I ya lu wọn mẹ. Wa do miẹn mwẹ vbe owa. Ẹ na na miẹn egbe vbe odẹ na. Wa wa do miẹn mwẹ vbe owa. Ya sọ yo sọ mudia mẹ ba, ya miẹn ehẹn ne I ya lu wọn mẹ. Ọmọ nia, ọmọ ẹrọ, azẹkpa miẹn egbe. Wẹ ma rẹn ne imẹ dia kha. De te uwẹ ma ghi dẹghe imẹ wa o. Osanobua, ọ wẹ ne I do miẹn wẹ ma, ọ wẹ ne I le ma. Iba ẹre ọkpa te la, iba iye ozigbo. Ẹ ya te la na wẹ, aw. Osanobua na wẹ ne u gha le ma, ẹ na gba fian le ma. Oh, Samuyi o, nene pussy wa red. Ọ wa red. Sami, u rhie mẹ. Avwan ne obi ikpin ne oyẹn, ikpin ne oyẹn. Do mẹ owa. Come on. Kọdọ, ìdẹrù lẹdẹ. Avwan ne obi ikpin ne oyẹn. Koyọ. Eh? Ah. Kpekpe, wa na bi ikpin ne oyẹn. Ah, ah, ah. My love. How far na? Oh, my sweet. Oh, okay. How far na, my dear na? Tẹtẹ. Open yes, eh? Atẹtẹ. The one who I love you. Ah. Ọtẹn mwẹ. My love, no, no. Ẹ, iyẹn sha. It's just ọtẹn mwẹ, no, no. Eh? Uwẹ. My love, no. Why so get like? Ije! Erriọ vbe wa kan. Tẹtẹ! Wẹ rhie evbare nia. Evbare ovbi na wẹ rhie ọre. Wẹ miẹn evbare fo. Emwi ne uwẹ wa dọn na. I, u wa rhan unu, u wa tie ọnii ne your love. Ao, wẹ wa ghi mẹ fo mẹ na Tẹtẹ. Edẹ ne ọ rre ima gban mwẹ na. Vbe I yin mẹ di mẹ rhie evbare ne ovbi na. What take me for? Huh? What take me for? Wẹ ma vbe kẹre vbe owa. Ẹmwẹ ne uwẹ sẹ na. I? Bedroom slippers ọrọre wẹ. Then I bedroom slippers. Bedroom slippers. Gba mẹ bedroom vbe owa. Wẹ ẹmwẹ ne I ghi mẹ ye a? You know my money reach? Avbe pan ni wa vbe dẹ nọ, ma sẹtin dẹ. E pan slippers ye, o ye gba lele vbe okhian, ekhue mu wẹ. Ọ ni mẹ. Ekhue mu wẹ. Gbe mẹ ghe te mẹ fa wa o. A o, gbe ma ka ghe te mẹ fa wa o, ekhue mu mẹ. My love, iyan, iyan jare. Guy, ighi mẹ a rre, eni mẹ expect, ọ na rre. Eni mẹ expect. Nọ na rre Ring Road nọ. Ọ ma emi moto ya de, eni mẹ expect na rre. Ọ ye gbuọ. You know my money? Ao, ao. No, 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 wait, let me show this guy money. But they no nothing. Ọna 1,000 naira note. Gbe mẹ 1,000 naira note there. Ọna gbe uhunmwu eva, gbe uhunmwu eva. No, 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 don't touch my money. 1,000 no. Igho na ma sẹ ya lala ice cream dey matter. Ẹ sẹ ya lala ice cream. 1,000. 1,000. Ẹ sẹ ya lala ice cream. Ọ wẹ wa kha kha shi na. 1,000, 1,000, wa yanyan. Ekhue mu wẹ, full at 40. Ekhue mu mwẹ, ọkọ ẹ, ekhue mu mwẹ. Wa fa wa o. Wa fa wa o, ekhue mu mwẹ. Mẹ gbẹ koko mẹ. Ekhue mu mwẹ kun. Mẹ wẹ gu guan vberriọ. Mẹ, Atẹtẹ wẹ gu guan vberriọ. My love. Ao. Igho ne Osamuyi rhie ne imẹ ban. Ao, igho ne 1000 Osamuyi rhie ne imẹ, ẹ sa ya lala explain. Samuyi wa de va gua. Samuyi wa de va gua. Mẹ te kika gbọn rhie ne imẹ. Baba khian, ra worry. Mẹ wẹ rọnvwiẹ. My love. Oh, my rubber na for you. Ẹ worry. Oh, my ego na for you. Your sister no fit hold me back. Oh, my rubber na for you. Oh, my rubber na for you. Mẹ wẹ rọnvwiẹ. Mama. Ima te wo te pa. Mama na te. Ọna tie my love. Ina ma gbe tie my love. Ọna tie my o. Ọ wi tie bọla tete. Mi ro bi o ya. Na ni kama yo pa ma e. Wa na miẹn ghe iwinna rre, ọ nọ bu wẹ yan ẹn. Dọghe tie love ọghẹ. U ma ni agbaje. Wẹ ne wa rhie ọnọ wa ro viọ ẹ. Duma ne mama ni. Duma ne mama ni agbaje. I, vbene ọ te wa kpe sẹ na. Ọmọ na kpe kẹ fẹnsa. Ọmọ na kpe kẹ jeke. Atete ne ọ ma miẹn vbe ẹre. Wa zua lẹ iwi wa. Sister. Erriọ kpẹghẹ fẹnsa, wẹ ọtẹ. Wẹ emwi na kpẹghẹ a? Wẹ emwi na kpẹghẹ? Ẹ wa ita ru vbe wa kpẹ. Unu ẹ. Wa, wẹ rọ gbuẹ. Sister, go. Wa fian wu. Wẹ gbọ wẹ ne tẹbọ ne nọ sọ e. Ẹ gui o. Ẹ o, abẹghe. Ọgọ wọn kọvọ. Ọsọ e. Ighe ko ya ta ẹ. Ima zẹdẹ like o, wa, ọ, tẹbọ ne nọ sọ e. Ima like e. Ma vbe urhu nọ ẹguan na nian. Ọ je mẹ wẹ, ọ wẹ mọ ẹnẹ. Ẹ, la, ya, ti ki ye ike yi, la gbogbo. Uwẹ mọ, uwẹ kọ mẹkẹmẹkẹ. Ẹ, vbene u ya guan mẹkẹmẹkẹ na. Ẹ, la owo, la o. Ẹ ja guan ji. Igi guan yọ, ne u mu atẹtẹ, ne u mu afian. Atẹtẹ ne ọ ma miẹn vbe ẹre. La owo, wa yo, wa yo, wa tẹtẹ. O, wa wẹ mọ ẹghẹ bi ọtẹn mwẹ. Wa guan mẹkẹmẹkẹ, o, sọ ẹ. A ma guan, a ma tẹlọ dẹ iwẹ je. Wa tẹtẹ ma nian, wẹ ma yọ. Wẹ mọ ọghe na tie wẹ. Yọ. A wẹ okpia mwẹ wẹ nẹ, ọ khian ọkhakhu ye oko, a vbe do a gbe ga. Emwi ya fẹ guẹ nẹ, emwi ya fẹ Osanobua ya ya guẹ, ọ guẹ, ẹfe rrọọ emwi ya fẹ guẹ nẹ. Emwi ọkpa wa kevbe guẹ nẹ wẹ, ẹmwẹ okhuo ne ọ gu wẹ na rẹn. Ọsẹ ne ọ ya biẹ nuẹn, mẹ I gualọ ye ẹvbo ẹto ẹre. Ẹ i gho gu emwa koko, ẹ i vbe tu mwẹ igho. Wẹ na do a ye vberriọ ẹre na. Baba, dọmọ. Ọghe okhuo ne u taba. Ọnii vbe zẹdẹ ru, sokpan vbe ovbi ẹghẹ eso nọ la, I ye yerre mẹ ghi khama ruẹ ne ọ siẹ, ne a ma na re do gie ọmwẹ ne ọ rrọọ na biẹ. Ẹhẹn. I vbe khama ruẹ sẹ vberriọ wẹẹ, do okhuo ma vbe rẹn ne imẹ nọ, mẹ khian do tie uwẹ wẹẹ a mu igho ye okhuo. Erha. Rhunmwuda wẹ, wẹ do ne ima ye vbe odẹ emwi bun ne ọ sunu, baba. Osa vbe biẹ ke ikhuo na na wa miẹn na, ne bun sẹ kue ọmwa na agbọn. Rhunmwuda ne iran ya ru tale, tale, tale. Ẹmwẹ na vbe zẹ vbe okhuo ne imẹ rhirhi vbe dekun vbe ne ọ ma na mwa nẹ, ne a khama imẹ ne dọktọ ọbebo khama rẹn wẹẹ, uki gberra ẹre ọmwa, ma yayi mẹ iran te vbe do tie uwẹ wẹẹ, ke a ya mu igho ye okhuo ọkpa ru. Ọnii ọghe ọnii vbe baba, ọnii ọ siẹ. Osanobua nọ ye okhuo ne ọ ma khu ẹre guẹ. Okhuo ne ọ bẹlẹ mẹ ọmọ ne ọ ma nuẹn agbọn. Wẹ, ọre na bọlọ fua. Ne ogieva ne uwẹ ni vbe guẹ ẹre nọ wẹẹ, ẹvbo ima ghi na, I ya fe rhan aro nẹ. I ya suẹn a gha tọ nẹ, dade vbiẹ ẹvbo nẹ, a gha re nẹ, a gha re emwa nẹ. Ẹvbo ẹkpo ne vbe a dee, do gbọgbọ otọ mwa, unu vbe gu usun, a vbe miẹn wẹẹ otọ mu ke wẹ a gbe. Ọ ma tie wẹ ba tọ wẹ. Baba, irẹn emwi ne u khare, ọghe otọ ne ọ rrọọ, a vbe easy ọnii, na ke na ke sunu. Emwi ne uwẹ a vbe ru ne imẹ vbe wẹ, da wẹ na vbe sunu, na vbe sunu wa na obọ. Ọ vbe gu mẹ ya gualọ, a lo vbe nẹ emwa, a lo vbe ma ya mu ekha ye edian. Ẹ wa ke isuẹn. Na igho na mu ẹdẹ dọlọ nẹ, ne ya mu ye edian. Mẹ vbe ya ghẹ ẹkpo mẹ rre. Baba. Iye wẹ ra ẹga ni. Ẹhẹn. Gani ma, ka ba wẹ ide o. Baba, wẹ ne u do rriọ, ọ wa ni ma kan mwẹ o. Ma, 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 ma. Ọmọ, I ka mu yọ mu di ma. Wẹ mẹ, vbe ne I ta ni te wẹ ba do wa sẹ kpẹn, ọ na ye mẹ. U te kpa ya, ya rhie vbe yo vbe wa ga. Ọtẹn mwẹ, enọ wa mobọ ya mwẹ tama ruẹ wẹ ne a die emwa ni do mudia kpọnmwẹ. I wa gualọ emwi kherhe obọ. Oh, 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 baby! Ekian emwa na fulegbe ra? Wa vbe fulegbe? Ọni mẹ. Oh, brother. Koyo, mi ya lie. Oh, yes, brother. Atete. Mama de na. Udẹghe nọ sẹ ne na te, ẹmwẹ ne I tama wẹ vbe sẹ. Usuẹn ni na na, ọ ji mẹ bugbe a de do gualọ igho ye na. Imẹ a rhie okhuo ye owa, ọ sẹ ghe ne iran ya rhie okhuo ye owa ni. De te imẹ rhie okhuo ye owa, ba ovbi ọkhan na ọ tama mẹ wẹ, I ya tie ọvbokhan mwẹ rre ne ọ gbe. Imẹ a, mẹ wẹ gbe ne imẹ ya rhie okhuo ye owa. Atete, wẹ a rhie okhuo. Oko, ọ wọ vbe wẹ, ọ wọ vbe tama mẹ wẹ khian na khian ẹdẹ bẹla. De, okele sẹ ne ọ rhie okhuo da wẹ, vbe mẹ je na mẹ sẹ ne ọ rhie okhuo. Ye ila ne ọ rhie okhuo. Ọ tẹ kha. Atete, ke ọ ma wa ye vbe nian. Oyan ọkpa nian wa khin. Eh? Vbene ovbi ivbi a yi o. A deghẹ u miẹn ne okhuo rẹ. I miẹn nẹ nian, I miẹn nẹ. Ya khama ẹre wa do mu igho ego na lo. Ẹsẹ a. Ah? Vbene uwẹ ye na khian vbe rhie okhuo. Marriage ni vbe gbegbe ra 200,000. So, ẹni khian vbe shake mẹ. Ẹgbẹ ya wa miẹn yẹn mẹ. Ko ye wẹ sẹ. Wẹ sẹ sẹ mẹ. Vbene ọ ye na mẹ, a vbe khian dada. Ọ da kẹdẹ rẹ kele ya mẹ vbe dẹghẹ. Jesu ni. Mi ma jọ ma. Wẹ sẹ tẹ mẹ. Atete. Yeah, you are welcome to the marriage. Ọmọ o. Arowa. Arowa yi. Mẹ nọ, mẹ nọ sẹ. Mẹ nọ mu gate gbe otọ nọ. Koyọ. Kieku ọ wẹ vbọ khin, evba ne u ke nọ mọta. Kieku. Wẹ wa. Ẹhẹn. Ọ wa. Samuyi. U ma do vba ẹvbo owa. Udu ọgbuẹ, vbọzẹ ọ ma na do vba ẹvbo owa? Ọ khẹke ne u do vba ẹvbo owa. Ọ khẹke ne u do vba ẹvbo owa. Ọ? Ọ? Vbọ si ne u ye yu ẹgbe a? I wẹ ma do vba ẹvbo owa. Vbene u ye ne u si yu ẹgbe yi. Wa mu ọghọ, erha uwa duẹ ne uwa na miẹn ọdọ. U ma do vba ẹvbo owa. Ọnii rhie ma vbe Osamuyi kpa rrie Ẹdo. Erha ivbi agbọn wa je zẹ, erha ivbi agbọn je. Igho kherhe ni gba nọ Osamuyi, Osamuyi, gualọ igho rhie mẹ, ọ na wẹ iran rhie mẹ. Uda Osamuyi li iyeke mẹ, ọna Osamuyi na li iyeke mẹ, ọ na lẹ a rrie Ẹdo. Unu gba wẹ rhie igho mẹ dẹ. N na tama brother mwẹ ne ọ rhie igho, unu gba wẹ rhie igho mẹ dẹ. Be like you don dey do too much. Talk say you don dey do too much. Fẹ́! Gbadẹs! Wa ọ tuẹ guọ wa vbe agbọn. Samuyi, imoto ọgbe ye zikpo ba, ọ na lẹ a rrie Ẹdo. Wa miẹn. Wẹ imoto ni khian gbe. Be like you don dey do too much. Talk say you don dey talk too much. Fẹ́! Zaga. Ẹni na kiro nọ nọ. Egbe a die ogun ma die a kie gate nuẹn. Dia vbe ma ya rhie ye ẹse, wẹ vbe wa. Wa, aro wa ma rre nẹ, just that, I miss you. That is fine. Miss Tony tama. Why? Ọni khama wẹ khian tin vbe na. Due to me, so I discuss very important. Discuss very important. You don't know anything now. Ẹ ya rre vbe fi owa khuẹ, wa ta. Ẹ ya rre vbe fi owa khuẹ, wa ta. Why go? Okay. Love you, dear. Love you too. How are you, Baba? Mẹ nọ, Salaino. La owa o. Ẹhẹn. A dia rre nian. Stanley. Mẹ nọ Salaino. Wa vbe te dress wẹ na. Ah, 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 too much now, as usual. Come. Come, sir. Madam, you know you don't know. You know where mẹ dey pa yire. Oh, okay. Ma wẹ guan ma rre. Wa ma na rre later in the day, ọ rhie vbe wa khẹ fi. Ni kha. Na wẹ, rhunmwuda I te wa ta wẹ na yin wa dee. Rọte wa tie vbe wẹ ma shop. But ma na later, ọ gha vbe wa khẹ. Okay. Ọga ni, eni ọsẹ irẹn ghe I ma miẹn vbe lẹ, ọ ma le do mẹ imẹ. Ọ ma le gate mẹ, rhunmwuda wa kpa le evba ni mẹ bẹghe. Emẹ de mẹ na wẹ egbe to lu di oko wa. Ọ te plane wa do drop ẹ vbe central gama. Ọga ni, I wẹ wọn egbe. Tell you what, wash na. E tell you wash, a ma rre nẹ. Okay. Uwẹ sẹ una do nọ. Yo. Kọ. Madam, emwi ne ọ ya mwẹ do nọ. Ore wẹ, mẹ so. Wẹ ahosun mwẹ ne ọ rre owa vbe evba ni, a zẹdẹ a sa mẹ yọ ya wọn ẹn. Ahosun. Eruti. Eruti ha. Eruti mobọ sayọ. A mobọ a sa mẹ, a sẹ emwi yọ na ya wọn ẹn, rhunmwuda ọ ma sẹ emwi yọ. Ọ mwẹ nọ ye. Anu Ghana, ọ zẹdẹ a te rhie emwi kherhe mẹ ne I ya wọn ẹn. Rhunmwuda mẹ ma da nẹ, mẹ sẹtin mu oyi. I see. Ne u dọlọ ni wẹ na dee do nẹ vbe ọga. Yeah, me nọ. Rhunmwuda a ka miẹn faith ọwa van. Ọ ma, ọga ẹre, ya kha mwẹ vbe u te gbalọ ẹre, ya ta mwẹ vbe u ta. Drama wẹ ghe na. Ye ko ghe ye wa ma rre nẹ, ukpa ru owa. Me a move. Ọ ma na. Okay. Kọ. Oh. Ebe vbere yo, ebe vbere yo. Ebe vbere. Iye nẹ, ina wẹ. Ah, ria, wo bia, wo bia. Ami igbinọ bia, wo de mi ya na wa wo bia, i wa bi o, igbinọ bia. Wọ vbe baba, ọkpa wa wọ yi. Kakabọ. Rhunmwuda ya wọ, when it comes to marriage, one plus one, one nọ. Yes. Enu brother te wa rhie ni mẹ wẹ rhie mẹ. Ọrọ awọ sa deri ọnọ. I wa wu. Ọ ma wu. I ma da hẹn. A zẹ kpẹdẹ ya tie wẹ. Ne u la wo wo, avbe avbe nana nọ ghẹ igo. I wa tuẹ yọ, I'm okay. Avbe tama rhie uki mẹ. I ma da te I wa wu. Ọ ma, ya tie wẹ wa zẹ kpẹdẹ ri. Ya tie wẹ. As a CSO of this place, I ma da nẹ, mẹ i da nẹ, oji a rre takpo iwẹ. Wẹ a steady. Nọ ra wan. Ọ mudia, mẹ gallant zẹ na. Ya tie wẹ do rre wa zẹ kpẹ. Erriọ ọmwa ru emwi te agbọn a ma wa. Ne I wa ya la wẹ bu wa na, ne I wa la wa na agbọn, mẹ na wa fi werriẹ. Mẹ ne ọ te gualọ igari, sa wẹ ne a ya rri igari. A i vbe miẹn wẹ egbe ọmwa vbe mẹ. A kọ mwẹ igho ni rre ẹvbo na, a ke emwa ni millionaire. A vbe ka mẹ ba ẹre. 3,500, it's not a joke o. Iwẹn wa ka. Sanu wẹ ti ye gẹ gbe mu a. Come on, wa tọ, wa igho na wa use o. Ye bu wẹ wa tọ. Na la madam. Na ya gie. Ya rre tie wẹ. Thank you. Vbene a ta ẹre, ya ye vberriọ. Mẹ ọ rhie wẹ. Ẹ gha khian ne ọ ya viọ emwi ne ọ rre Ẹdo gi ma, I gha rhie uwẹ ye a ghi mwẹ. Suẹ, suẹ, afianma rrọọ, ọ vbe mwẹ la, ọ wa ghe emwi vbe Ẹdo. Wẹ wẹ, be careful also. Yes, sir. For your life. Yes, sir. Ciao. La wẹ iran do vbe Ẹdo. Wẹ iran do. Yeah, yeah, color is fine. So we need the. I will go for this one. Ah, Rosa. Baba video. Baba video. Baba, wẹ ne tọ, iye wẹ ne tọ. Abẹ iran ma. Iye wẹ ya call wa, u mu phone. But I was say na. Iwinna nọ. Sister, wo kua ọmọ. Mo de iwinna nọ, gha rre iwinna, ẹ ti mu call. Iwinna nọ, ko yan. Ẹ, ọni, the girl ni wa khama wẹ nọ hin na. Okay. So, wẹ nọ ya ru ukpọn ki gbe ria. So, wẹ ne u rhie rrie owa. Ọ ma. Kọ. Mama, bonsoir. Ẹdọma, ẹdọma bọ abla ni yo ne ko amwe wa. Igho ma guan na ladian. Brother, sẹ mwẹ kọe. Oh, brother. Ne ima wa je na, wa ya khian. Brother, boy, obọ mwẹ rrọọ. Imẹ vbene uwa ya khian ẹ. Ẹ fian fian. A vbe sẹ evba nẹ, a vbe guan kan, so no worry. Brother, tabia je o. Wẹ wa vbe viẹn nian. Ọga ne ọ rhie ide kpalẹ na o. Ah, I wa khuẹ. Ma, vbene rhie ye mọtẹnde. Mọtẹnde wa dee. Ya tobọ mwẹ do mu. Ọmọ dede ne unu gha dee. Ya jọ vbe na, ya de vbe akpọ ya. Wa kunu vbe rhie obọ ni ye nian. Ghe, wẹ ma na do a mu ima wẹ body ta do a suspect me so. Ma understand. Mister Bradley, wẹ na. Wẹ miẹn ọna. Yọ na, yọ na ni ye. Iye moto yo. Ya ma rhie moto nọ, ma rhie moto nọ kẹ a ye. So. Ame ta wi kpa nẹ o. Ma rhie weekend, ya dẹgbe. Bread. Are, eni tama wẹ de sin. Vbene ọga wa tama mwẹ wẹẹ ne iran ma wẹ odẹ khian na, vbe iran ma wẹ ka na de evbare nẹ ban, bẹghe okhuo ni a tie Eyosa kpọlọ. Imẹ tama wẹ, ọ nẹ ne I ya wẹ mẹ wan, vbene ọga vbe ugha mẹ, I na gha ọga vbe security post nẹ, vbe ẹvbo tabọ vbe ọmwa na sẹ, ọ i si do, I tama wẹ. Mẹ wa gbele iran wa. Wan, wa wa misbehave. A na miẹn wẹẹ ẹdẹ ọkpa na wa gbe unu eni mwẹ Stanley. Stanley ne uwa ta ni, ya wa mu bi uwa o. I no kaka vbe rhọkpa o. A i zuọ vbe ẹdẹ a gie na, a i zuọ, I khian gba 40 years ago, I ke wu na. Wẹ tama wẹ na. So, wa tie mwẹ ọga. Wa, wẹ te a tie mwẹ ọga Stallone. Ugie ọga rrọọ. Ikoko emwa na na, mẹ wa yan ẹn, wa mwẹ wa na khin na. Wẹ tama wẹ na. U te rhie mu mẹ nẹ, a na te rhie yi mẹ nẹ, wẹ guan wẹ a rhie yi wẹ. Tama wẹ, wẹ na. Wow. Kọ ẹn wẹ na ya. Iye ti ni wọ kan wẹ. Babe. Wẹ ni wa vbe ru na lẹga, ẹ na do wa ru na vbe ọkpa. Ẹghosa, wa dee. Ẹhẹn, ne ọ dee mẹ te sẹ owa, ivbi ẹvbo rhie Ẹdo, ọ ya rhie Ẹdo. Ivbi sister ẹkhọe ra rhie Ẹdo. Ivbi ẹgbẹe ọtẹn. Lare o. Ologhe. Ẹhẹn, ẹ te ẹmwata. Ẹ, ọ ta ivbi nọ wẹ. Ẹmwata ne ọ rhie iye nọ. Ọ wẹ ne ẹ wẹ nọ. Ma kan nọ. Ọtẹn mwẹ. Ọni ma kan nọ. Bẹghe wa rrie. Iran de mudia o. Mẹ ya vbe a de mudia wa khian. Ọ ma na. Lafia. Uwa ya la owa na. Eh? A wẹ evbare ne u le rre. Eni wẹ le evbare a? Ikun wẹ wa gu mẹ. Wa lọ gie o, wa lọ ẹn, vbene ọ ra mu ugbẹn. Eh? Wa wẹ na wa vbe le stew, le stew ọkpa ra kan. Wa ma tie ẹn mu emwi. Eni wẹ le evbare a? U le evbare, ẹ ọ sẹ na wa vbe gie ẹre. Vbene u ya mu ose, vbene u ya le evbare na, vbene u wa le evbare na, vbene u khian wa vbe a le evbare. Ẹvbi ọfua ma gbe ẹduma, vbene uwẹ ma ye na nian, wẹ a le evbare vbe ebe. Azo wọn vbọ. Ẹ ya ori ghe mwẹ. Ah, iya! Iya. Mẹ nọ wọ kpa. Ẹ i tu la sẹ mu ori fua. Iba khian. Iya! Vbene u ghe mwẹ na, 4 hours ma, 4 hours gbele vbe. Ọ mwẹ routine mu ọghe ugha wa, routine. Ini a na ya wẹ, ọ ye 15. Ini ẹtin rrọọ. Ini wẹ na tie ako, ọ rrọọ. Ini ohun, ọ vbe rrọọ. Ne ọ i wa koko vbọ, ini ọba na be, ọ rre uwẹ. Ọ vbe ọmọ kpa vbọ. A suẹn ni ọnii. Ya mama wẹ, ya mama wẹ. 4 hours, a do a sọ mẹ vbọ. Ọkpa ni wẹ gu ma, a tie mẹ zọ. A na do miẹn wẹ, e carpenter ya fẹ ni rẹ gu ma, agbọn ya miẹn a ma vbe chisel, do ya chisel mwẹ ibọ. Ọ wa. Ẹ ẹ yan to, ẹ jẹ mu. Ẹ o, imẹ. Na wẹ yẹn dẹ, no mu, mẹ like yẹn. La owa, u mu evbare rre, do a ta fi emwa na, ma wẹ ne u mu ye ẹre giẹn. Wẹ zẹ ya la wẹ dee. Beautiful people. Koyọ, koyọ, koyọ. Obọ na, obọ na ne uwa ghe na. Ya wẹ ne iran snap ẹre, a ya mu ye somebody. All display good, all display, all display. Ya wẹ practical. Stanley. Stanley. Ọ vbe mẹ ko yan. Iye ma nọ wẹ vbe ugbo. Wẹ gu ẹse. Stanley. O mẹ mu. Iran ka tie obọ nẹ. A ya fi mẹ vbe igue sẹ. Madam, what's in? Daughter, why not you got it? Daughter. Ah. Daughter. Why not you wear? Egba ma gana na tota ma. Mo mo tota yo na Stanley. Stanley o. Wa wẹ ena ma. Mama tell your papa, him wa discuss. I na wẹ ne ọ gie yan mu izẹ, or Ọ ghe vbe nọ rọ, ọ ghe vbe nọ rọ, so ọ ghe vbe nọ rọ ne I tie wẹ. Ma ghe root ne mu, ru mu root. Ya do ye koko ya gbe 4 hours and all that. So we wa mu root wa mu ko wa die wa na. Eh? Eh, na na mu. O, I mu kore o, I mu kore. E ma ta o, o ne wa ta. E root ni, e kede no, ya o. Even no dey na 20 minutes, 4 hours ma. So, ne imẹ ya sẹ do kẹrẹ lua dee. Awa, I ma miẹn ọmwa lu ẹre yi, I ya wa ku yọ mwẹ gbe rua. Iya, ne kere, even mẹ so mẹ a yourself, ọ je ne Pamela dia wọ. Wa fọ fua o. Eku nọ. Like the other day, wo gha vbe dẹrọ, mẹ i wa wọn nẹ, mẹ na lo, mẹ i yọrre, even na mẹ ọ tan te advice nẹ na. Mẹ wẹ gu unu mu na mẹ ya, wẹ na wọn. Wala mẹ sa yi nẹ. Madam, wẹ gha ta dẹrọ, ne I gha ta mẹ ekhọe, ẹ ti gba ta wẹ, I na ta mẹ wẹ ya, ni ya na, ọ kue tan sọ ẹ. Ẹ ma wa discuss. Ne ọ wa tan. Ne kherhe nian, ọ te rrọọ. Imẹ kue vbe tuẹ vbene a wẹ ya te mu ehere ne epa vbọ ne ọ wọn vbọ, ne ọ ghẹ dọ ya. Ẹvbo ẹdẹ mu ne epa, ẹdẹ mu kpe mu nẹ. Te ọ ya get it better. Ẹvbo mu nẹ. Mi a te na mẹ na uwẹ mẹ root ne uwẹ ni wo na. Are wa. Ọ ma fian mẹ rrọọ. Ekhọe! Kọ, de ya ni. Ekhọe! Ma, khuẹ lare, wa ho. Wọle. I ma na gu wẹ ma fo wa ru ma mẹ. To ya de juice da. Ẹ, u bẹghe udu igho nọ emwa na, udu a vbiẹ igho nọ rre evba. Wẹ ya de juice rre ne ọ ko, ẹdẹ ọbokhu na nọ rre emwa na o. Wa rre ne ọ rre ukpo, wa cross, wẹ ọghe mobọ wa ko, ẹhẹ, a dẹrẹ odọ ni. Ko wan, wẹ ni wọn na, a cross o. Ma na mwẹ ne ọ ko gualọ rrie, ọ ya dẹ. Ẹhẹ. A mu evba nẹ ẹse, ọ gha zẹ ba wẹ. Rre evba agbọn nẹ. Ọ wu rre evba ne kherhe kherhe nẹ. Ẹ, ọ ma gẹgẹ ya dẹrẹ. Gualọ ne ọ ko kakabọ. Rere. Kọ, wẹ vba lele wa, lele. Ọ ladian ne okpiro. Unu ya tie owa. Wẹ nẹ, igho a khulo ne bu mwẹ gbe kọkọ yọ, in case ọ gha rre ne ọ sobọ. Wa khe ne bu mwẹ a tie owa kẹ. Wa wa na the room by your right. A vbe ba ọmwa obọ rrie, ba ọmwa obọ rrie nẹ. U rere. Madam, madam, but you know now. Ẹgun mẹ gha wẹ gbe. Ya, we get go, ah. Iye, but you come here, do. Mẹ wẹ, de tua mi igho sẹ rhie mẹ. Emọ ni, mẹ egbe mwẹ, mẹ wa tọntọn, te I wa miẹn igho sẹ rhie mẹ, I ya dọkun vbe chemist. Ukhun? That's risky now. Ah, that's risky. Wa ya dọkun vbe chemist now? The condition wẹ now. Ne ọ sunu, ya gha mẹ woman mwẹ wiki ewo, so that imẹ na tin ladian, ne I zẹgiẹ rrie hospital. Wẹ check up. So that me na wo kun ya mẹ mẹ vi ma. Okay. Ya you hear that, you are okay. Ma ya relax, eh? Oh. Babe. What's up? Babe, come and sit down one time. I no understand. Ọ wa attack you, you can. It's health issues. Sorry, beside. Ọ vbe bẹghe ọmwa tuọ mwẹ. Ọmwa ne uwa gha gba ye? Well, I don't have one, egbe ma sasi. And wa vbe mẹ egbe mwẹ na. So, ima ma miẹn egbe, ima miẹn egbe, ima ma miẹn egbe. Ọ khẹke ne ọ tuẹ wẹ miẹn mwẹ. That's true. Besides, ọ wọ khẹke ne ọ bu uwa rre do ha mwẹ wẹ egbe ma ra yọn yẹn mu ni. Mọ khẹke ne ọ bu uwa dee. Wẹ na khuan nọ mu fine, iran vbe bu ọtẹn ọrriẹ, ọrriẹ a die owa. At least mẹ okhuo ne ọ rre owa, eh? Ọ khama wẹ egbe ma ra yẹn. Baby. It's okay, I'm sorry. It's okay. Do you know I can trust you for everything? Ekhọe! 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 Ọna ẹre ọ si mẹ unu wẹ fo ne I mu na wa. Mẹ wẹ ne ọ vẹ gbe ọse na mu ẹre ria. Wẹ na vbe khuọnmwi ne uwẹ hin. Vbene uwa mu osisi ne uwa ye obọ zọ ni wẹ a gbe iwẹn. Oh, wa vbe ya nẹ oyobọ zọ ni, oyobọ zọ ni wẹ, wa wẹ obọ suẹn rrie lalọ. Ẹ ba rẹ. Ekhọe. Uwẹ wa tẹlẹ boyfriend wẹ wa gie. Ọ rre evba uwẹ vbe boyfriend nẹ. Ọ ma boyfriend nẹ. Ija, iran vbe gbuo, ma kẹkan ba sẹ nọ mwẹ, khama mwẹ boyfriend nẹ. Tama mwẹ. Ọga. Egbe ne ọ muẹn, I gha vbe ọga wẹ na mu kpo mama ẹre. Dọga nọ hin, ọga emwa na biẹ ọga vbe iyọ vbe. Dọga nọ hin ọga, ọga ru. La ya vbe ya gba kegha ẹvbo gie avan na. Ọga emwa na biẹ ọga vbe dọga nọ hin na, ọga. Ọga emwa na. Ọ re boyfriend wẹ. Ọga. Ekhọe ọga. Ẹ wọ ni, ekhue ẹdẹ mu wẹ. Ẹ wẹ, ẹ wẹ, wẹ wa vbe sẹ. Che nọ wẹ wẹ, wẹ wa kan wẹ ka gbumọ nọ mama na gbumọ da wa do mu yo wa. Una wẹ ni rọkpa. Ẹdẹ wẹ ne bi wa fa mi palọ. Uwẹ ni rọkpa. Ọni wẹ ka wẹ ka ya fa. So ni wẹ ba sẹ. No ma ti wẹ mu mẹ gbọtọ vbe rọ ni. Eke na gbumọ ni je. Made wọ sunu. Mẹ ma understand wẹ, wẹ wa van wọ khin. Ọ sẹ nẹ vbe ọna nọ, wẹ Made wọ sunu. Uwẹ ẹgbẹ nu ye ni mẹ. Ọ wa ma. Ekhọe! Ekhọe! Ekhọe, u na ẹgbẹ wẹ tie. Madam. Lẹ́yìn náà! Ma. Tell me what boyfriend you were. Oga. Did you just hear that? Ah, ọga mẹ ghi rọ wa mọ ghi kha. Uwẹ nọ kha e. Ma, sister, yeah, it's not. Huh? It's not okay, Oga. What's up, huh? Ekhọe. Ma. Gate man. Gate man. Dede gate man ke suẹn ọga vbe owa na. E gate man ọ kie ku. Dede ọ ke suẹn ọga. Wọn ọga ma vbe owa na. Ọga ni ẹ. So, ekhọe do sẹ ma wa da fun mẹ. Ekhọe do zagha mẹ owa. Ekhọe do zagha mẹ owa. Ekhọe. Uwẹ ma rẹ na. Uwẹ ma rẹ na. So, ekhọe do zagha mẹ owa. Uwẹ do zagha mẹ owa. Uwa gu dẹ na. So, ekhọe ya gi ọre. Jesus. Baby. Ekhọe. Ekhọe. Ini mi na na boyfriend, ọ boyfriend yẹn. Ekhọe ne boyfriend yẹn. Ẹ o, ọ wa yi mu ẹtẹ nene wa. Ekhọe boyfriend yẹn. Ah. Erriọ agbọn je a. I ma ru vberriọ ni. Osa ghe ekhọe mwẹ ghe. De imẹ ekhọe ne a ya ru oguọmwa ma dia o. Sirẹ khian mwẹ ya o, ẹ agbọn khian na ma mwẹ. Ẹ ti joke, erhunmwu na na. Mẹ gha ru dandandan ni ẹ ma, emwi ne I do gbọrọ vbe agbọn na ni ẹ ma. I gha re boyfriend ekhọe dandandan ni mẹ zua vbe agbọn. I gha re boyfriend ekhọe dandandan, ya rhie evbare nẹ la mwẹ rọ. Ọnise, Ọnise. Okay, ọnii ne ma wẹ boyfriend ọghe. Iye boyfriend ọghe, a ma kan mwẹ kan rẹn. Boyfriend ọghe, ne mẹ na wẹ boyfriend ọghe. Ne brother fun mẹ a rrie, wẹ ọga rrie. Wẹ ye ọga wẹ ye ha. Ubẹghe, mẹ vbe ta wẹ, rhunmwuda ni ọmọ ma ne iran vbe ọga gba ye. Mẹ te ọnii mẹ vbe tama uwẹ. Rhunmwuda ni ọmọ ma ne iran vbe ọga gba ye vbene uwa ghẹ ni. Mẹ vbe suspect ẹ, kọ mẹ do gbọdọ do vbe ya. Ubẹghe ha. Mẹ ma te mẹ gu wẹ guan. U ya bọ mwẹ. Mẹ vbe ya, mẹ vbe ya otọ. Ọni ma. Ọni ma, Ọnise. Iye vbe ye mu wẹ vbene I ya accuse wẹ vbe ẹre. I'm sorry, darling. Ọ wẹ vbe mu ọni ma na. De azẹgẹ ọlẹ mu vbe ẹdẹ mechanic finish motor na. Ibi oye mu wẹ vbe ya ọna wa gha rrie. I'm fine. Wa bibiẹ wẹ kua. Ka wa biẹ lọ ne ya wa sẹ egbe ne u bibiẹ wẹ. Bibiẹ wẹ biẹ vbe ma kẹ wẹ. Ẹo, wẹ, ladian, ladian. Wẹ ya wẹ ni? E ma ra mwẹ fever. E ma ra wẹ fever. Wẹ sẹ egbe fever rẹ. E mosquito fian wẹ vbe owa. E mosquito fian wẹ ya. Wẹ ghi ya, agbọn ọkpọ, e mosquito fian wẹ. Ẹ, wẹ ghi ya wẹ bi. Ebo, ẹyẹ ma ru sẹ o. Alele vbe. Ẹ vbe ni mẹ hia na bọlua, ẹyẹ ma na bu sẹ. Ẹ wẹ, ekhọe, de ne u tama mwẹ. Ekhọe tuma mwa. Aje, u gele bu awa mwẹ ni palọ vbe ẹdẹrẹ. U na vbe gbe ma rhan wẹ, ne ọ rhie igho ne ọ ya dughu. Amẹ na gha rre owa, ne ọ hẹmwẹ ne u bu a dee, zẹ vbe okhuo ni wa wẹ. I wẹ gbe ma rhan wẹ ne igho ne ọ ya dughu, u na bu ọdafẹn mwẹ ya rrie palọ. Ekhọe, wa ru wẹ ekhọe. Ekhọe ne uwẹ ka gberra dee, iye mwẹ gha papa, ne wẹ dẹ nẹ na, ọ gha sẹ. Ekhọe tuma mwa. Ekhọe tuma mwa. Ekhọe da ma mu ẹko nẹ. Ekhọe a mu ẹko nẹ. Ekhọe sẹ ya. Vbene u ma na guan ya wa mẹ, ma i gua vbe sẹ, isagiẹn gbọba kpa wọn. Ekhọe a mu ẹko nẹ, ogun ọgua sikẹ ma. Ẹ ma guan gbe olugbe ẹkpa ne ọ wu ke guan. Ekhọe da mu ẹko nẹ. Ikhọma ne ọ guẹ giẹ. Ikhọma ne ọ guẹ giẹ. Ọtẹn mwẹ, emwi ne ọ wa mobọ ya mwẹ tama ruẹ wẹ ne u gha die emwa ni do ya. I wa gualọ emwi kherhe obọ. Oh, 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 baby! Eke iran ma na fule egbe ra? Wa vbe fule eko? Ọni mẹ. Come, brother. Koyo, mi ya rie. Oh, yes, brother. Atete. Ọmọ bẹ na. Udẹghe ne ọ sẹ ne na te, ẹmwẹ ne I tama wẹ dee. Usuẹn ni na, ọ di mẹ bu gbe a do gualọ igho ni na. Imẹ a rhie okhuo ye owa, ọ sẹ ghe ne I ya rhie okhuo ye owa ni. De te imẹ rhie okhuo ye owa, ba ovbi ọkhan na ọ tama mẹ wẹ, I ya tie ọvbokhan mwẹ rre ne ọ gbe. Imẹ, mẹ wẹ gbe ne imẹ ya rhie okhuo ye owa. Atete, wẹ a rhie okhuo. Oko, ọ wọ vbe wẹ, ọ wọ vbe tama mẹ wẹ iye na khian dẹbẹ. Okele sẹ ne ọ rhie okhuo da wẹ, vbe mẹ ke na mẹ sẹ ne ọ rhie okhuo. Ẹ la ne ọ rhie okhuo. Ọ tẹ ka. Atete, ke ọ ma wa ye vbe nian. Oyọn kpa nian wa khin. Vbene ovbi ivbi a si ke. A deghẹ imẹ ne okhuo rẹ. Imi ẹnẹ nian, imi ẹnẹ. Daka mẹ rẹ wa do mu rere ego na lo, mẹ si amẹ. Ah? Vbene uwẹ ye na khian vbe rhie okhuo, e marriage ni vbe gbe gberra 200,000. So, ẹ ni khian vbe shake mẹ. Ẹ bọ ya wa yẹn mẹ. Ko yo wa se. Wẹ sọ se mẹ. Vbene ọ ye na mẹ, a vbe khian dada. Ọ da bi kẹdẹ rọ, kiri vbe ya, ọ mẹ vbe dẹghẹ, e Jesu. Mi ma jọba. Wẹ sọ tẹ mẹ. Atete. Yeah, you are welcome to the marriage. Ọmọ o. Okay, madam. Oh, brother. Okay, well, Sayuki. Boss, wait. Ẹsẹ yọ re. Ivbiobọ. Hello. Brother, ọ miẹn obọ, ọ miẹn obọ. Ọ miẹn obọ, ọ ba ta. Gha do miẹn wẹ, ọ miẹn obọ. Ọ ba ta. Okay. Imẹ wa tobọ imẹ rhie ẹdẹ na. Ya rhie ẹdẹ. Come, brother. Okay. Ma rre baba na o. De ne ọ miẹn obọ yi, de ne ọ miẹn obọ. La gia khian, gia khian. Wa fi egbe werriẹ abe gia khian. Ne I tie ruẹ ba ẹwẹ, ma ho ne I tama ruẹ, yo, ma i te ya ọse, ya vbe gualọ ẹdẹ ọkpa, ya Wa ye do nẹ, wa mu ta nẹ. Ọma, no problem. Edobo ẹrọ ni. Sure, Baba. Iyo. Ọsẹ. Ojo. Ọsẹ. Na ọnise. Ẹ dọkpa. U vbe do ruẹn, wẹ vbe do ruẹn gbe uwa. U rhie ẹghẹ nẹ. Rhie ẹghẹ wẹ nẹ, ọ sunu, ọ sunu. Ẹ na ke suẹn a, ẹ na ma ke wẹ, ọ sunu, ọ sunu. rre ẹro na ni la ya miẹn ọẹn. Filo ebe kua nu a miẹn ọẹn. Ah. Akhian, akhian, iro wa. Ma vbe wa khian. Wọ kpa eso. Imẹ vbe sukpọ rhie ọmwẹ a. Imẹ hẹn vbe a lovbiẹ gu vbe a wa vbe bed a. La akhian mu mọ khin. Akhian bo. Akhian, I like emu na o. Vbene I start ẹdẹ rre owa na, u ma wẹ ne u zẹ gie ju rre, okay, rre. Akhian. Uwẹ vbe dọghọ. Uwẹ khian na. Erriọ uwẹ a khian. Ugbe bata. Uwẹ vbe sẹ vberriọ na nia. Uwẹ hin mwẹ nia. Uwẹ a mwẹ mwẹ a. Vbene a khin. Lado mi bata. No, erriọ a khian. Wow, la miẹn. Miẹn ne u gba khian. La gbe bata nọ a khian. Uwẹ ne khin vbe ọ gha bọ a khian. Uwẹ na, I ma ghi understand today. Rere o, ọ vbe ya mu odọ mẹ, ghe ti wẹ ne a khian. Oh! Oh, baby! How far now? Oh! Hey, ọmọ. Wọ ye na? Koyo. How far? Oh! Banana follow you. Money follow you. 'Cause I'm in love with. What's wrong? Okay, ọtẹn okhuo ẹkun ne gha mu. Emwi ne I expect, ọkpa Ring Road dede nẹ, Osagbọ Park nẹ. Osagbọ Park nẹ. Oh, girl, na man. My money follow you, papa. 'Cause I'm in love with you. Yeah. Are you done talking? Tell me, baby, are you done talking? Yeah. Ah. Brado. Come on. Yo. Come on. Where I want? Ọmọ. Samiri. What's wrong? What's wrong? What were you there? Hey, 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 what's wrong? Ow. Oh. Samiri. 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 Wa gua. Iyo, ma mu mwẹ ya gha. Sọmọ i mu mwẹ ya gha. O nian. Ẹvbo mwẹ ni ẹbue. Kutẹ. Malo. Samuri. Sẹ nu ẹ vbe ke sa họn. Ah. Wa kẹkẹ gbe isi na yi. Lagua nian, oni rre emwa na, ya lagua. Ya lagua. Wẹ na winna emwi na wa vbe gu wẹ a? Wẹ a rhie iko ne u ya lele evbare, ivbi ọghẹdẹ evba. Ẹ na vẹ, I na le yọ. Wa mwẹ ọghe uwẹ na. Ẹhẹn, but no, no, ẹhẹn na te gbuẹ, evba a ma le. Wa khuọnmwi a? Wa gu mwẹ gua te vbe orhiọn ma sotọ. Eh? Wẹ vbe take it easy. Ah, egbe balọ fe. Egbe ọbalọ o. Egbe ọbalọ, ibaba khin. I nọ salọ kpẹkpẹkpẹkpẹ, erhẹn khin, I ne egbe balọ. Egbe ọbalọ o. Vbọ na yi? O, egbe balọ mwẹ, but ẹmwẹ ne ọ sunu nẹ, mẹ ne ọ sunu tẹn mwẹ. Sẹlẹ, sẹlẹ, bọ ne gie egbe balọ mwẹ. Vbọ ru? Sister. Ẹhẹn. Ekhọe ọmwa. Ekhọe, wẹ ọmwa. Wẹ guan. Uwa ma wẹ guan na, uwa ma. Ama wẹ guan na. Eri ka ọni, ọni wa ta, ọni wa guan kekere, ọni wa ta, ọni wa. Iyo, eri abu, wo ka vbe yu wẹ. Ama ọni. Wẹ zẹ ye. Ẹ zẹ ye sẹ yan o. Iwu ibọrọ ima na, iwu ibọrọ ima na, iwu ẹko, iwu ẹgbera, iwu ẹgbiri o. Emwi wẹ yu ẹko, vbe mẹ wa je na, iwu ibọrọ ima na, wa khian, a ra do ta, a ra do ta. Wa khian, a ra do ta. Vbe a ẹko. Ogun kua. Ah, vbe a ẹko. Wa wo da wo ye. Mama, mama. Hey, mama. Hey. A wa sẹ vbe ya kugbe. Iwu ba de mu mẹ. Ọgua na gu uwa, ọ gha lọghe uwa. Yo, ẹ kọ mu. Ẹ kọ mu. Ẹ kọ mu. Ọ je. Ẹ, gie egbe. Lare, ovbi mọ mu ẹko ne uwẹ. Brother Samuyi. Ugua! Ugua! Brother Samuyi. Ugua! Ọ, Samuyi ghi lẹ ẹvbo na ya fẹ, baba. Nani? Agua ghe ya die. Ẹ tu ya. Ẹ, ọ yọ bọ ya wọria, ọ yọ bọ. Ẹ, ẹ, pa, ẹ, pa, ẹ, bọ ya wọria, koko, koko, ẹ, bọ ya wọria. Koko, koko, ẹ, bọ ya wọria. Lare nu. Ẹ, bọ ya wọ mẹ o, ẹ, wọ mẹ. Pa, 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 jina. Ẹ, wẹ sẹ, ọmọ ni, ọmọ na ye ni mẹ dash, wẹ ra wẹ ko nẹ. A ma yan o. Ẹ, ẹ, ja mẹ ko nu wẹ da bio. Ẹ, ẹ, a mẹ ko ni mẹ, i mẹ wẹ, ma de gi. A mẹ ko yi mu. Ẹ, wẹ sẹ. A wẹ sẹ. Wẹ, ẹ, a mẹ ko nu. Ẹ, a mẹ ko nu. Ẹ, ẹ, ma mi ya guan, ma mi ya guan, yo hiẹn re vbe ọkhọ. Samuel, da gi ubẹlẹ amẹ, da gi ubẹlẹ. Wa o, u rhie ebra wo wa. Ah! Ai, mẹ wa, ai, mẹ wa, mẹ gua rhie ebra wo wa. Wa rọ nọ ya gua. Amata. How many months you dey now? You never know. Ah, wa mi ya guan, ọba. Ai, igwe ni wo ya re. Lọwọ, ẹ ya gbọdọ ye, gẹrẹ la wa. Nọ rhie la wa. Eh. Ọni wẹ ya ka. Ẹ ya wa sẹ, ẹ ni wẹ ta si ẹ. Ọni wa ta yọ. Ẹ lẹ vbe yọ ka wa. Ẹ ma pa. Ẹ la dia o. Dia ba ni. Ẹ i pa sọ re, wọ sẹ sẹ, ẹ ko nọ sọ sọ. Ẹ nu ka mu dia ba ni. Ẹ ni ka mu dia ba ni re. Wẹ ya yọ sa ni no bi me u da, ẹ mi gbi àwọn ẹghẹ mi yan. Ọkọ, ọkọ nọ ni ma ni bọ, re, re nọ. Ọmọ kan mẹ. Ọdún kan, ọdún kan yọ. Ọhọ, la dún. Mo ya yi wo yi mẹ, no sa mu yọ gele yo. Ije. Je Osamuyi. Ẹ, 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 ọmọ mọ vbe na khin. Osamuyi ne ovbi mẹ. Ọ ghi wa le do ẹvbo na hia vbene ọ gba sẹ. Vbene ivbi aleke ni gele zọ, inu sẹ rre ẹvbo na. Ọ ma miẹn ne ọ ghi mu hin yan. Ọ na gu wẹ na ne wẹ, ẹwẹ kue vbe tie uwẹ pẹpẹpẹpẹpẹ. Ẹ, ọvbokhan a te vbe, ẹ, ọvbokhan ne ọ fifi lele amwẹ. Ẹ ma ta! Osamuyi ma! Osamuyi ma! Osamuyi ma! Mẹ na mọ zọ sẹ na. Mẹ na mọ sẹ sẹ na, Osamuyi. Osamuyi-ma. Osamuyi-ma. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọghe. Erriọ a ke ta gha ma miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọghe. Wẹ ọ wẹ nian. Wẹ ọ wẹ. Lare, a rre emwa na, emwi gha ru wẹ. Emwi na sa wẹ ke ire egbe. A rre ebo kan wẹ. Ọ na wẹ ne erha miẹn do tama mwẹ. Ya ka miẹn iran wẹ mọ imẹ, ọ ba wẹ gie ẹre ne ọmwa. Wẹ i dia khẹ mwẹ, ya vbe lọ hu wa sẹrriọ. Wẹ ghi koko ẹguan, ne uwẹ na wẹ Vaselina. Vbe a na miẹn vbene ọ sẹ nọ na mu ẹko, ọ ma wẹ marriage na tie nẹ vbo. Ne iran gba, ọ na ya mu ẹko. Ọ ma kan wẹ jọ. Asasa nọ. Ude, ẹ ya hire, ẹ ya hire. Agbo ya hire, ya hire. Ẹ, mi ọ wẹ, ọ hi wẹ, iran mu ẹko. Mẹ te ma gbọ wa nọ, mẹ te ma mi na sa kuza kute, na wẹ wa gbọ. Ọgbu, ọgbu ku nẹ vbe owa, u vbe wu gia ya u. Iran ghi ya gualọ okpia na miẹn wẹ ọ hin wẹ ne ọ wa zẹgẹ sẹ nẹ ko nu. Ẹ, ọ na mu iran na wẹ ovbi imẹ ne Osamuyi. Osamuyi ne ọmọ ne imẹ suki biẹ, ighẹ ọ ghi mu ẹko nu wẹ. Ọmọ, zẹ vbene ọdafẹn mwẹ kha re, ọ wẹ ne I rhie wẹ la owa. Ma wa. Avie! Igbeghe iran, I ya leke ne mama. Wa gha fọki, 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 fọki lele ya ka wa gba okotọ oghe. Avbe fi eri avbe ashawa gbọn ashawa nọ mama. Kene ọ kha wẹ I gha rẹn. Wẹ ne uwẹ ye. Wa gha nọ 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 ma nọ ye. Ẹtẹ gu, ẹvẹru wa khara, wa gualọ ghẹrẹ. Obọ gha dẹ. Ma wẹ ọkpa rọ wa. Emwi ne I họn, ọ ya mwẹ, ma, I te do ta, ẹdẹ owẹ do ta. Osamuyi. Osamuyi. Lare o. Baba. Ẹ gba ẹ, Osamuyi. Zẹ vbe baba sẹ debọ. I na wẹ, emu ta wu wẹ. Ọ, okpo na. That's good of you. Now, good or bad? Ivbi iye ra, etiọnrẹn, mẹ i gba owẹ, ẹ tobọ ẹmwẹ ọgba sẹ. Iran bu ade, bu agbada ha wẹ ẹghẹ. Ọ na kha ẹvbo wọ mẹ ko ye. Ya wẹ, ẹgbẹ wẹ, ọmọ ne ọ rrie ẹko. Ẹ i sẹ na. Ne vbe na miẹn emwi ne uwẹ ne mẹ ta ni ẹre a ni wa. Ne vbe tie ẹre nọ ẹ. Na vbe dẹdẹ rẹ use. Igho wa mu ẹfian yo. I ka ta ẹdẹrẹ, I na wo imẹ ma ọkpa ẹfa. I ka wa siẹn khẹ wẹ emwi mwẹ, te I wa siẹn. I na wo imẹ Osamuyi ne ovbi imẹ ne imẹ rẹn. Ọ ghi lẹ do vbe emọ ne sọgbọsọgbọ do ma miẹn ẹre. Ọ na wẹ ọna, ọna, ẹ i khian do hin vbe igue. I ka siẹn nọ nẹ, imẹ na wẹ wọ yan wọn. Enu wẹ na siẹn ne Osamuyi. Gbe Osamuyi ghi rẹn ghẹ wẹ ghẹ wẹ ọmọ na tọ sẹkẹsẹkẹ. Ọ ma te sẹsẹ, ọ ma tọ sẹkẹsẹkẹ, ke sẹsẹ. Ọ ma hiẹn, ma wẹ tọ sẹsẹ. Ọ ma hiẹn, ọ ye wẹ, Osamuyi, once again, question. Ọmọ na kha wẹ ọmọ ko ni, ọmọ ko ni, a wẹ ọmọ ko ni. Vbene ma ta, I khian siẹn wẹ ma Good of you. Ma wẹ igba vbe Jesu. Good of you. Sokpan ọghe ẹko ne ọ rrọọ nii, Sokpan wa wẹ bi gbe ye. That's good of you. Wẹ, yo Samuyi. Ẹ ta riri. Na ọmọ na. Gba oghe, gba ọrẹ. Ha? Emẹ gele ya kpitan. Ọ wẹ ọmọ ne irẹn mu, ọ wẹ irẹn si ẹmwẹ nẹ, sokpan ne ọ rhie irẹn ko, irẹn mu ye uwẹ ko. Samuyi, u wa lẹ do hia fẹ. U ma miẹn ma gbọn vbe odọ na wọ na. Ẹ, u wa do rhie wẹ vbe igue na. Ẹ, I kha, ọ khian sẹ ne u gha khian vbe okiekie na, I kha ghe ọmọ otọ. Iu! Ii, ọna ọmọ, ya mwẹ ye unu o. Iu! Lele, ọmọ ọkpa mi ọmọ wa kpa. Iu! Ọna ọmọ ọkpa ya mwẹ. Ii, Osamuyi wẹ ti wọ. Ọ wa gbọn ni khin Osamuyi wẹ. Iu! Abi ọma bi ko Osamuyi wẹ ne wa siẹn nẹ. Are you understanding? Vbene wa sẹ na, ọ ma zẹ odẹ, ọ ma zẹ igba. I miẹn iran vbe ukoni, I miẹn iran vbe palọ, a miẹn ekọnmwẹ ọkpa ni nẹ miẹn iran. Wa do zagha mwẹ, wa do zagha mwẹ, wa. Ọ na ye miẹn. Ẹ do zagha mwẹ, wa. Mu ye rre evba. Wa mu esi mẹ mẹ dee. E mu esi mẹ ni gbẹ. Wa gbẹ, wa gbọn. U ye rre evba. Mẹ rre ma na, do tu lẹ mu ama. I miẹn iran vbe ukoni, I miẹn iran vbe palọ, a miẹn ekọnmwẹ ni nẹ miẹn iran. Ọ ye wẹ. Yes, our lady, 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 lady. Where is my sister? Where are you? Oh, u ye kọrọ. Na ye na nian, a ke mi wa mi da nẹ ni. Wẹ, u ma ru ya ku na. A ma wo di nẹ mu ma. Iye mẹ ni je. Eke no bia, bia, bia. Ya mu. Vbene a wa ha na nian, eh? Emwi mẹ wa te rre, mẹ a fi ọre fan. Aya! Ẹkun wa fa. Ẹ, mi na mi lo. Wẹ wo iwe ladian na, eke na rrie. Ewo i. I hope thing is good. Oh, ovbi ọtuẹn. Erriọ egbe mwẹ vbe Ẹdo nian, ro vbe ru emwi nọkpa wẹ at all. It's okay. Ọrẹ do nẹ, I vbe he mu, I vbe Vbene iran khian ẹre, mẹ ma rẹn. Ẹni fi gha rre ba na, mẹ iran do na da obọ mwẹ iran rhie ẹre. Ọ ma la do wa, do wa gha rẹn ẹmwẹ ni kene ni. Ne ebo mwẹ gu mwẹ. Sokpan efo mwẹ ọdọlọ nia. A de vbe ota nẹ, gbogbo ẹ, ta efo mwẹ kẹ ẹre ba ẹre ni. Ẹ, wa rhie mẹ ya kpa ne ba kene ma je ọ vbe rre. Okhian, ẹ ti wa khian khian rre. Uwa ẹ ko rre vbọ rre, uwa de vbe ya, ọ te ya ko, funu ba ya, ya dia. Iya wẹ, wa khian khian. Ba vbe nọmba. Ọ gua. Ha. Ẹ, wa dia. Epa la rhie nọmba ni ma. Ẹ, dia, ti wẹ yọ, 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 yọ. Iwo ta nẹ, Melo. Ah. Yes, sir. Uwu ta ne wa de, wa wẹ te ru ta, ewo de re, wa de vbe agbọn. U te re ya, ẹ ba ya agbọn ladian, fo vbe off. Egbe vbe a de, u de zo, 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 wa la. Wẹ wa de vbe agbọn. Wa de nọmba re. La, se ko ko la, wo ko la, o, egbe ko la, wa, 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 ma. Ibi ma wẹ ji. Why? Ladiẹ o. Ladiẹ o. Lock it. Wa talk less, yeah. Ekhọe. Sir. Vbọsẹ ne uwa vbe ba ẹre? Sister, uncle mwẹ ladian. Iran vbe gate man. Wa de vbe gate man, wẹ ladian. Wa ru. Iran wẹ iran ma nuẹn. Ọsẹ vbe evba ni ma, wẹ kpo wẹ ne u khian vbe owa. Sister, wẹ ya gbe mwẹ wa. Ọwọ nọ nọ. Wẹ kpo wẹ ne u khian vbe owa. Ayọn te emwi ne ọ sunu vbe owa nẹ. Stanley. Brother. Sister. Stanley. Iya. Oh. Dagbe wọn na, dagbe wọn, dagbe wọn. Ehọ. Ehọ. Ini mi na na boyfriend, boyfriend yẹn. Boyfriend yẹn. Ẹ, ọ wa yi mu ẹtẹ. Ah. Erriọ agbọn je a. I ma ru emwi rriọ ni. Osa ghe ekhọe mwẹ ghe. De imẹ ekhọe ne a ya wo gu ọmwa dia o. Sirẹ khian mwẹ ya o, ẹ agbọn khian na ma mwẹ. Ẹ ti joke, erhunmwu nana. Mẹ gha ru dandandan ni ẹ ma, ne I do gualọ vbe agbọn na ni ẹ ma. I gha re boyfriend ekhọe dandandan ni mẹ zua vbe agbọn. I gha re boyfriend ekhọe dandandan, ya rhie evbare nẹ la mwẹ o. Onise, Onise. Okay, come in, my boyfriend ọghe. Iye boyfriend ọghe, a ma kan mwẹ kan rẹn. Boyfriend ọghe, no be na my boyfriend ọghe. Ni boyfriend ọghe, ọ wẹ ye ghe ọga wẹ eha. Ubẹghe, mẹ ne I ta wẹ rhunmwuda ni ọmwa ọma ne iran vbe ọga gba ye. Mẹ te ọni mẹ vbe tama uwẹ. Rhunmwuda ni ọmwa ọma ne iran vbe ọga gba ye vbene uwa ghe ni. Mẹ vbe suspect ẹko, mẹ do gbọdọ do vbe ya ẹgba. Ubẹghe ha. Mẹ ma te ne mẹ gu wẹ guan. O ya bọ. Ẹ de ya, mẹ vbe ya otọ. Ẹ, ma ya bọ. Evbare. Emwi ne ọ sunu emwa na, adafẹn mwẹ gha họn ẹvbo owa. Ya fian wẹ ọmwa ni. Ẹdẹ ne uwa si gue, mẹ ọ khian mu ẹre ghi gbe uwa ye ẹgbo. U na danmwẹ ghe. U na trust ma de ba. Ah. Uwẹ to do wẹ ma wẹ ja so. Ike ne ma so lo, u danmwẹ. Ego na trust ma de ma u bia wẹ wẹ. Wo nu gun wẹ a. Yo gun mẹ ma wẹ. Ọga ya yin mistake, ọ na miẹn wẹ ta sa ki mẹ kua ma na re. Irọ ma gbọn, irọ ma gbọn. Ẹbọ ọkpa vbe rrọọ ne ọ ma vbe guan obọ. Agbọn na wa gbe khian ọmwa dandandan ni mẹ zua. Ẹni khian ọ vbe lẹ emwi bu. U wa ya tọn ni de gue, u na danmwẹ. U de baba, u ya miẹn fẹ bu ẹre u zua vbe agbọn. Wẹ do gualọ. Ya gualọ mwẹ dee. Erriọ, erriọ, a cha wo ghe na. Na wa bẹ yọ. Come on, come on. Tabiẹ gue vbe agbọn. Ọ ta ye uku rẹ muẹn. Erha mwẹ ọmọ diọn, iye uku rẹ muẹn, uku rẹ erha mwẹ ye uku mwẹ. Eh? Ike na, wa vbe a gbe mu a wa na. Made. Eh? Stanley. Baby. Welcome, sir. Pardon. Epa vẹ ẹbọ yọ. Vẹ ẹbọ yọ gu guẹ mẹ wẹ okhuo ne imẹ a rhie ne ọ wa zẹ evba mwẹ. Ọ guẹ ne u da Osa mu yi mu ẹko na. Vẹ ẹbọ yọ. Egbọ muẹ a. U bẹ wa ẹvbo. Epa, epa. Maybe your mate. Ọni mẹ. Am I your mate? Epa. Wẹ wa. A, uwẹ a tama mẹ, gu uwẹ mẹ vbene imẹ ya zọzọ ye ẹvbo okhuo ni vbe ẹvbo na. Uwẹ a tama mẹ, gu uwẹ mẹ vbene imẹ ya zọzọ ye ẹvbo okhuo ni vbe ẹvbo na. Mo ne gẹ la vbe ọ gha ka vbe wa gia ẹguae. Ayokho ni wẹ. Okay. Ayokho ni wẹ, now give you wife. Okay. Rhunmwuda ne uwẹ na nẹ ẹghọ nọ. Ẹ wẹ na ni igho miẹn okhuo ni. Eh? Egha ti wẹ, egha ti wẹ. Ọni mẹ. Okay. Running, running, running to you. I be running to you. Running, running, running to you. You run over. Ẹ tẹ mọ be, ẹ tẹ mọ be. Running, running, running to you. I be running to you. Running, running, running to you. Huh? Running, running, running to you. Running, running, running away. No, running, running, running to you. Running, running to you. Wa moko. Running, running, running to you. Running, running, running away. Vbọ sunu? I know you're surprised. Like, you are amazed, right? No, wait. I don't get it. Okay. What's going on here? Tell me. Okay, I will tell you everything you need to know about me. You tell me everything. Of course you tell me everything. I can't. Calm down. Okay, let me explain everything to you. Please sit. Sit. Come on, sit. Okay, okay. I'm seated. I'm all ears, I'm listening. Okay. It all started. I ma wẹ wa gist wa ba. Ẹna na te te na tama wẹ need igho ghere. Una wa mu topic, una wa mu. Oh, it's not like that. Ọ gha rọ ọmọ riọn na o. Don't worry, wẹ nọ sunu. Ya rhie nuẹn. Ya rhie nuẹn, ya rhie nuẹn. Wẹ sẹ. Okay. Wa rhie wa, ya tota o. Okay, that's no problem. Do I look like a fool to you? Eh? Tama mwẹ, de emwi ne uwẹ nọ mwẹ ne I ma ru nuẹn? Tell me. I rhie igho nuẹn, I do ukpọn nuẹn. Everything that you want, I give it to you. Eh? U ma wan make me happy. I ma wẹ gba agree nẹ ghe weekend ne erha mwẹ tie owa. I tama ẹn nẹ ghe, ọse mwẹ, my husband to be is coming to see him. Eh? Now you are telling me that u khian miẹn obọ, erriọ u rhie one business, erriọ na, what do you mean? Ọ i tua rhie mwẹ ye owa zẹ vbe okhuo ma rre. You don't want to marry me? Yes, yeah, marry. But wẹ vbe ghẹ na effort mẹ, effort wẹ, effort ọmwa rhọkpa. Okay, wẹ ghẹ na, emwi wẹ pump igho rhie nẹ vberriọ na. Ya wẹ na, I wẹ nene ni tua. Ọ ma ke na do mu business ni fua vberriọ. And then rhunmwuda na na ta wẹ, okay, 3 days from now, ne a di, ne a di. Wẹ, ya te ya o. Business can wait. Do gele wẹ mwẹ, business can wait. Àwọn ọmọ ẹgbẹ́ ní kéré. Igho nua, what do you want? Just to come and see my father, you are giving me excuse. Yeah. I think you don't love me. Yeah, yes. No, no, no. Baby, ẹguan vberriọ. I wẹ mwẹ wẹ kakabọ. Ọni mẹ sẹ vberriọ nian. Eh? Rhunmwuda iwinna na nọ na. Ẹ te a te lele wẹ ahian. Ọ ma, ẹ next week wẹ ra rre. Ọ ma, ẹ ra wa vbe rre, ọ ma vbe kpa obọ. I did not say next week. Are you taking me for granted? Your job can wait. Ọkpa, baby, you are hurting me. Itame na, we can disgrace me very well. Don't you know? I don't like this at all. Switch off. Ah, what's wrong? Try again. Ah, switch off. What's going on? What's going on? No, but my back, my mother. What's going on? What's going on? This is unlike him. do miẹn erha mwẹ. Enọba ghe ma yọ. Iye na, eh? I am sorry for the stress I have put you through. I know you will be worried about my well-being. I just want to let you know that I am out of the country. As you read this message, I am in Canada. Thanks for everything. May God bless you. Move on. Iyo, ọgbegbe mwẹ, ọgbegbe mwẹ. 10 million naira. Jesus. Wait, I'm trying to get something here. Don't tell me you've been pretending. Yeah. Yeah. Ah! Please calm down. Yeah, it's not my fault. Zẹ vbe I say, I have been through a lot in the hands of men. Hey! That's why I have to come up with something. Like, I have to disguise, like, to find true love, somebody that will love me for me, not for my money, not for my body, not for what I have. I'm not a poor girl, okay? I don't pity you. But I just needed somebody that would love me. I still don't get it. Are you this beautiful? Myself. Ah. And I want to thank you for loving me for me. I promise I will love you for the rest of my life. And I promise to love you too. You are beautiful. I'm such a lucky man. My auntie once told me that it's not all marriage that starts with, "Will you marry me?" Some can start with, "I am pregnant and your baby is here."